Nisan Hanım. Cemal Kızıl'la tanışmış mıydın? Memnun oldum. Duyduğuma göre hava buralarda bayağı bir bozmuş. Üstelik daha da kış gelmedi. Kışın gelmesini biraz erteleyebilirim. Önce yemeklerimizi söyleyelim. Tabii. Ateş, biz evlenince nerede yaşayacağız? Hayır, yani şu yüzden soruyorum. Geçen gün Su'yla Feyzullah'a ev bakmaya gitmiştik. O kadar tatlı bir ev gördüm ki. Böyle içi minnacık, çok şekerdi. Hem sordum, fiyatı da uygundu. Ya bir de benim tam hayalimdeki gibi bir bahçesi vardı. Çok iyi. Ha, bu arada bir de bizim birkaç tane hediye alıp Su'yla Feyzullah'ın yeni evine gitmemiz gerekiyor. Yani biliyorsun Su'nun durumunu, morali çok bozuk. Hem bu düğündeki olay, hem de bir de Esma teyze yani sürekli başlarındaymış, her şeylerine karışıyormuş. Anlayacağın kızın morali çok bozuk yani. Oh ne güzel. Bir de ben Norveç'e taşınıyorum. Hayırlısı inşallah. Ateş! Norveç'e gideceğim diyorum, hayırlısı olsun inşallah diyorsun. Dinliyor musun sen beni ya? Ne Norveç'i ya? Ne oldu, sen iyi misin? İyi ya biraz canım sıkkın ya. Boş ver geçer. Hadi gidelim. Ya dur. Ne oldu, anlat hadi. Dün bir şey çıktı karşıma. Böyle sol boşluğumdan bir vurdu. Nefesimi kesti. Nefes almaya çalışıyorum. Nasıl bir şey? Büyüdüğüm yer. İstanbul'da mıydı senin yetimhane? Yani bilerek mi gittin oraya? Ben orayı aklımdan, kalbimden, beynimden sileli çok oldu. Hatırlamıyorum bile. Sokağa döndüm. Sart diye karşıma çıktı. Hadi ya. Esas mesele o değil de orada bir çocukla tanıştım. Adı Ali. Eşek sıpası ya. Çok tatlı, çok yakışıklı çocuk, çok güzel. Bileklik satıyormuş. Niye biliyor musun? Niye? Para biriktirip arkadaşlarına ev tutacakmış. Abilik yapacağım bunlara diyor. Nasıl ya? Yetimhaneyi kapatıyorlarmış. Ne bileyim, artık AVM mi yapacaklar, plaza mı yapacaklar? Doğal olarak da çocukları ayıracaklar birbirlerine. Başka yetimhanelere verecekler. Yapma ya. Çok kötü olmuş. Nazlı. Yani oradaki dostluk, oradaki kardeşlik, oradaki arkadaşlık hiçbir yerdekine benzemez yani. Boşluğunu dolduramazsın. O çocukları ayırırlarsa o çocuklar unutamaz onu. Ölene kadar o boşluk geçmez içlerinden. Neredeydi bu yetimhane? Beykoz'da. Tamam, süper. Gidelim, ne yapılması gerekiyorsa yapalım o zaman. Kiminle görüşülmesi gerekiyorsa onunla görüşürüz. Öyle başlatmasınlar AVM'sinden, plazasından falan ya. O çocukları öyle kolay kolay kimse ayıramayacak. Ben de aynen böyle söyledim çocuğa da. Hayırlısı inşallah ya. Öyle hayırlısı inşallah falan yok ya. Ateş, ben şu an çok pis gaza geldim. Biliyorsun öyle kolay kolay da gaza gelmem yani. Oo. Sakin ol şampiyon. Ben bu işte seninle birlikteyim Ateş Açar. Ona göre. Kelebeğim benim. Dur, ne yapıyorsun? Biz üzerimize düşen vazifeyi yerine getirmeye hazırız. Ama son 2 senedir belimiz büküldü. Kopmalar, çözülmeler başladı. Onca desteğe rağmen. Kırsalda kafamızı çıkartamıyoruz zaten. Yani ne İHA'sı bitiyor, ne F-16'sı. Kafasını çıkartan da tak diye bombayı yiyor tepesine. Bu sıkıntı. Kaç adımınız var? Hala daha 10.000'in üzerinde. Yani silahlıları soruyorsanız.
Gayet iyi rakam. Örgüt olarak Dragan'a istediği desteği vermeniz gerekiyor. Ne karşılığında? Bir şey karşılığında değil. Ben öyle istiyorum. Dragan bizim için çok önemli bir operasyonun başında. Size destek vereceksiniz. Anlaşıldı umarım. Gayet iyi anladım. Yukarıdakilerin haberi var mı? Olacak. Bütün kadroların haberi olacak. Onlar kaç kişi? 12 diye biliyorum. Doğrudur. Lider kadro 12 kişi. Yarın hepsinin harekete geçmesini istiyorum. Dragan'ın rahat etmesi için Türkiye'de, özellikle büyük şehirlerde biraz hareketliliğe ihtiyacımız var. Sınır ötesinde de tabii. Hemen tepe kadroya haber verelim o zaman. Acele edin. Acele edin. Yorgun görünüyorsun. Dün gece çok uyuyamadım ya. Gizli hayranınla mı konuştun bütün gece? Aradın mı bir daha? Aradı gece. Allah Allah. Kim bu ya? Ya gerçekten iyice tadını kaçırdı artık. Bir de ben mi araştırsam şu numarayı? Gerek yok. Kim olduğu belli oldu. Kimmiş? Ceylan. Ceylan. Şu meşhur Ceylan, nişanlın olan. Eski. Ya abinin evli değil mi o? Senin derdi neymiş? Şimdi de abini seninle mi aldatacakmış? Eylem saçmalama. Ne bileyim derdi neymiş. İkisinden de haber almayalı yıllar oldu. Almayayım da zaten. Canları cehenneme. Ne dedi peki? Konuşmadı yine. Ben anladım Ceylan olduğunu. Nereden anladın? Şarkı dinletti. Şarkı dinletti. Ergene bak ya. Hangi şarkıyı dinletti? Sorma. Soruyorum. Eylem şarkının adı sorma. Sezen Aksu. Sorma. Kederdeyim sorma. Ne haldeyim sorma. Yangınlardayım. Soruyorum endişelenmeli miyim? Ciddi misin sen? Hayır tabii ki. Numarayı engelledim zaten merak etme. Ya başka numaradan arar. Allah Allah o numaradan aramaz. Bundan arar. Bir derdi var yani belli ki. Yoksa niye gecenin bir vakti arasın şarkılar, türküler dinletsin? Eylem ne bileyim ya. Dengesiz işte. Ben istemediğim sürece bir halt yiyemez tamam mı? Merak etme. Eylem. Bak. Bu kız zamanında benim canımı çok sıktı. Artık ne yaparsa yapsın daha fazla sıkamaz. Tek bir şey belki. Neymiş? Senin canını sıkarsa işte o zaman canımı fena sıkar. O yüzden izin verme olur mu? Lütfen. Hadi geçelim toplantıya. Çok az zamanımız var. Gelen giden var mı? Yok.
Acele et. Benlik bir şey yok, yükleniyor. Ne oldu? Her şey yolunda mı? İşi biraz uzun sürdü de ona baktım. Bitmedi mi hala adam uyanacak? Az kaldı. Ben en iyisi gidip bir bakayım. Yok yok. Ben zaten elimi yıkayacağım. Ben bakarım. Allah kahretsin biri geliyor. Oyala, oyala. Buyurun. Türk müsün sen? Evet abi. Tuvalet arıyorsanız şurada. Yo, birine baktım. Bu siyah takım elbiseli elinde laptop olan. Evet. O tuvalette sanırım. Tamam. Sağ ol. Sorry. Affedersiniz. So. Özür dilerim. Burada Türkiye'de eylem planı yapacak olan 12 kişilik lider kadronun listesi var. Merkeze iletirsin. Tamam merak etme. Beyefendi. Beyefendi iyi misiniz? Biraz dalmış gibisiniz. İyi misiniz beyefendi? İyiyim bir şeyim yok. Biraz içim geçmiş galiba. Ha, burası biraz sıcak ondandır. Ben gidip şu klimaları açtırayım. İvan ve Kurye'nin buluşma noktası burası. Dün Ateş'le Mansur bölgeyi kontrol ettiler. Herhangi bir sivil tehdit bulunmuyor. Değil mi Ateş? Evet komutanım. Deponun içerisinde 2 tane çıkış var. Onları sorunsuz bir şekilde kapatabiliyoruz. Çatışma anında bu noktaları kontrol altına alırsak hiçbir tehdit yok. Güzel. Dragan'la Kurye'nin konuşma kayıtlarına göre İvan bizim için şu aşamadaki en kilit isim. Konuşmalara takılan bir kelime var. Büyük ihtimalle Dragan Kurye'ye bir program teslim edecek. İvan'ı da bu programı yapması için hapishaneden kaçırdı kesin. Aynen öyle. Bizim de o programın içinde ne var öğrenmemiz lazım. Kurye ne yapacak acaba onunla? Yapacak. Ne yapsın? Öğrenmenin tek yolu İvan'ın elindeki şeyi ele geçirmek. Kurye önemli mi komutanım? Önceliğimiz İvan. Elindeki her neyse Kurye'ye vermeden almamız lazım. Hadi aslanlarım yolunuz açık olsun. Gidin ve yumruğunuzu vurun gelin. Emredersiniz! Tamam mıyız? Her şey yolunda mı? Her şey yolunda, hallettik. Anlaştık herhalde değil mi? Gayet iyi anlaştık. Bence artık kalkabiliriz. O zaman hesabı istiyorum. Sizin hesabı ben alacağım. Eğer sakıncası yoksa. Sen göreve geri mi döndün? Görev falan yok. Turist olarak buradayım. Turist olarak buradasın. Ben de buna inanayım, öyle mi? Sen de kimsin? Ne oluyor burada? Ben hiçbir şey anlamıyorum. Yavuz Karasu. Eski bir özel kuvvet askeri. Ben bir Türk askeriyle aynı masada oturmam. Artık oturmuyorsun. Ateşle oynuyorsun Yavuz. O masanın altından tuttuğun 45 kalibre mi? Ve bu 45 kalibrenin vücudunda açacağı deliğin ne kadar büyük olacağını biliyorsun değil mi? Kaldır şu silahı. Yabancı bir ülkedeyiz. Siz de kalkar mısınız masamdan? Burada özel bir toplantı yapıyoruz. Bu özel toplantılar benim ülkemde patlayan bombalarla, ölen sivillerle son buluyor. Nisan Hanım. Adımı nereden biliyorsunuz? Babanız nasıl? Hala terörü finanse etmeye devam ediyor mu? Benim babam dürüst bir iş adamı. Küstahlığın lüzumu yok.
Babanız Avrupa'daki en büyük armatörlerden biri. Ve nedense terör örgütlerine silah gönderileceği zaman hep sizin gemileriniz kullanılıyor. Dürüst bir iş adamı için fazla riskli bir meslek. Defol. Git buradan. Beyler, siz ne düşünüyorsunuz şu malum konuda? Hangi konu abi? Menemen. Soğanlı mı olur, soğansız mı olur? Soğansız menemen de mi var ya? Al işte. Hem Türkçe hem lezzet katili. Keşanlı. Oğlum sen manyak mısın? Soğanlı menemen mi olur lan? Lahmacun mu bu? Melemendir o, melemen. Aga da adını söyleyemiyorsunuz ya. Ayrıca soğansız melemen olmaz. Menemeni bilmem. Hiç yemedim. Görmedim de. Abiler, bu konu pilava ketçap sıkmaya kadar gider. O yüzden yol yakınken dönelim. Ha? Kurye yuvaya girdi. Sıra Ivan'da. Al işte. İtağın çomağı hazırla. Geldi suratsız herif. Beyler, Ivan depoya girer girmez biz de giriyoruz. Tamamdır. Orada. Telefonu çaldı aga. Abi adam gidiyor. Nereye kaçıyor lan bu kurye? Ne yapalım? Allah kahretsin. Takip edilmişiz. Bas gaza, bas, bas, bas! Allah kahretsin, fark etti bizi. Bas Keşanlı, bas. Elimizden kaçırmayalım. Bana bakın. Hayatta olduğum sürece ensenizdeyim. Her ne yapmak istiyorsanız başaramayacaksınız. Babanın mezarını ziyaret ediyor musun Yavuz? Mesela mezarına çiçek dikiyor musun? Elbette ediyorum. Ha bu arada. Sayende bir şehit çocuğu oldum. Ne kadar gurur duysam az. Herhalde babam gibi yüzlercesini öldürmüşümdür. O yüzden ne babanın şehit olması, ne senin şehit çocuğu olman umurumda bile değil. Ben kendi babamı öldürdüm lan. Ben de senin gibi yüzlercesini öldürdüm Dragan. Aradaki fark şu. Biz ölmeyiz, şehit oluruz. Siz leş olursunuz. Bizim arkamızdan dualar okunur. Gözyaşları dökünür. Sizin arkanızdan lanet okunur. Biz ölüme gülerek gideriz. Siz tir tir titreyerek.
Şu anda Avrupa Birliği sınırları içindesin Yavuz. Bu ülkede suç işlemenin bedeli çok ağırdır. En ufak bir hatanda bundan Türk devleti sorumlu tutulur. En ufak bir hatanda bundan seni sorumlu tutarım Yavuz. Senin hesabın benle. Şimdi bırak şu kızı. Sen benim hesabımı kapatmak için fazla küçüksün Dragan. Yol durumu ne Aşık? Komutanım şu kavşaktan dönecek mecbur. Oradan sonra çıkacak tek yol Kolatlı yolu. O yolda boş bir yol, kullanılmayan bir yol. Orada sıkıştırırız aga. Keseriz önlerini, alırız İvan'ı. İleride ışıklar var. Durmaz bunlar. Biz de durmayız. Bas Keşanlı bas. Dur şu kırmızıda. Herifler peşimizde İvan. Durursak mahvoluruz. Dur dedim. Abi kırmızı durdu, ne yapacağız şimdi? Ne yapıyor lan bu? Ufaklık. Ne yapıyorsun burada? Gel. Gel bir şey soracağım gel. Çocuğu yanına çağırıyor. Komutanım Ali değil mi o? Allah kahretmesin. Senin ne işin var orada? Ali! Ateş abi! Bas bas bas! Bas çocuğu aldı bas! Ne yaparsanız yapın, başaramayacaksınız. Dünyadaki bütün teröristleri üzerimize salın. Yine başaramayacaksınız. Hala anlamadınız. Siz vurdukça biz güçleniyoruz. Günün sonunda ne olacağını söyleyeyim size. Sürüne sürüne can vereceksiniz. Nasıl kendinden bu kadar emin olabiliyorsun? Yani neden? Daha önce hep böyle oldu. Daha önce benim gibi biriyle karşılaşmadım çünkü Yavuz. Ha. Bunu unutmadım. Bir laf vardır bilir misin? Eğer kralı ateş ettiysen öldüğünden emin olacaksın. Doğru. Da. Belki ben yavaş yavaş öldürmek istiyorum. Belki ben böylesini seviyorum. Öldür ama yaralama. Yaralı kurt aşın olur Dragan. Yol kapalı. Yan yola gir. Yan yola gir. Bırak! Biraz daha.
Sola kırdılar, sola kırdılar. Aga yakala şunu. Gördüm, gidiyorum. Keşanlı bas, Keşanlı bas. Elimizi kolumuzu bağladık. Arabanın içinde çocuk var. Ateş edemeyeceğimizi biliyor tabii. Allah kahretsin. Bırak beni! Ateş abi yardım et! Bunların peşimizi bırakacağı yok İvan. Ne yapalım? Ateş edin. İyi gel. Allah kahretsin. Ateş edemeyiz. Arabada çocuk var. Sakın arabaya ateş etmeyin. İyi dikkat edin. Yatın. Böyle giderse hepimiz vurulacağız beyler. Devam et. Takipte kal. Bulacağız bir yolunu. Babanın mezarını ziyaret ediyor musun Yavuz? Mesela mezarına çiçek dikiyor musun? Elbette ediyorum. Ha bu arada sayende bir şehit çocuğu oldum. Ne kadar gurur duysam az. Abi herifler durmuyor, ne yapacağız? Önlerini kıracağım. Keşanlı. Adamları sıkıştıracağız. Başka çare yok. Hemen kırıyorum önlerini. Ne yapıyor lan bunlar? Çıkarmayın kafanızı. Dikkat edin beyler. Dört kişiler. Hepimizin bir adam olması lazım. Arka sol bende. Motor bende. İvan nerede? Bir adım daha atarsanız çocuk ölür. Ateş abi yardım et ne olur! Sakın korkma aslanım. Sakın korkma. Sana hiçbir şey olmayacak. Beni bırakın. Hiçbir şey olmasın. Yoksa çocuğa veda edersiniz. Şşş, sakin ol. Sakın çocuğa bir şey yapayım deme. İndirin silahları. Önce çocuğu bırak. Bak, yaklaşmayın dedim. Bir adım daha atarsan çocuğu öldürürüm. Sizi uyarmıştım ama. Ateş abi! Geçti aslan. İyi misin oğlum? Çok korktum abi. Korkma. Korkma ben buradayım. Aslanım benim canım. Nasıl çıktın lan Sıpa yetimhaneden sen? Bakkala diye çıktım abi. Tamam. Bir daha sakın çıkmayacaksın tamam mı? Sakın.
Aslanım benim. Kimdi abi bunlar? Kötü adamlar kardeşim. Kötü adamlar. Sen hiç o tarafa bakma. Gel biz arabaya gidelim hadi. Hadi gel. Burada. Sağlam. Çıkış yapıyorum. Bugün mü çıkış yapacaksınız? Evet, bu gece. Ödemeyi şimdi mi yapacaksınız? Evet, lütfen. Thank you. Teşekkür ederim. Rica ederim. Dragan, dediğin adamı bulduk. Ne yapalım? Öldürün. Sorry. Ne yapıyorsun burada ya? Sakin, tamam ben de Türk'üm. Tamam, sakin. Çık dedim. Tamam, sakin ol. Bir şey olmayacak. Dur. Sakin ol. Efendim usta. Bir sıkıntı çıkmadı değil mi? Hayır hayır, her şey yolunda usta. Kimsin sen? Sana bir şey olmayacak, sessiz ol. Yavuz, kimle konuşuyorsun? Eşyaları topluyorum usta. Oteldeyim. Hemen dön. Tamam, şimdi kapatmam lazım. Görüşürüz. Yavuz, sesin bana bir şeylerin yolunda gitmediğini söylüyor. Sıkıntı yok usta. Kapatıyorum. At silahı yoksa kızı öldürürüm. Öldür, sorun değil. Kız tanımıyorum. At silahı öldürürüm. Allah kahretsin, nereden girdin sen buraya? İstiyorsan ben öldüreyim. At silahı öldürürüm. Beni hiç görmedin. Eğer polise beni tarif edersen başım büyük belaya girer. Bir şey demezsen hesabına 10.000 euro yatacak, tamam mı? İyi de sen kimsin? Hiç kimseyim. 20.000 olur mu? 15.000. Anlaştık. Numaranı aldım. Merak etme, kimseye bir şey söylemem. Tamam. Ben çıkınca basarsın çığlığı. Zor bir görevdi arkadaşlar. Yine alnınızın akıyla üstesinden geldiniz. Tebrik ederim. Sağ ol komutanım. Komutanım, İvan'daki diskin içinden ne çıktı? Henüz belli değil. Derya Hanım ve teknik ekip ilgileniyor. Programı şifrelemişler. Henüz erişimi sağlayamadık. Ama çözeceğiz. Bu görev bitti. Yeni bir göreve hemen başlıyorsunuz arkadaşlar. İstihbarattan eyleme gizli
ve çok önemli bir görevlendirme geldi. Sizinle paylaşacak. Hep beraber toplantı odasına geçelim. Oturun arkadaşlar. Beyler, Ankara'dan şimdi yeni ve çok gizli bir görev emri geldi sizin için. Eylem detayları anlatacak. Evet, istihbarattan aldığımız bilgiye göre terör örgütü çok büyük bir eylem planlıyor. Hem yurt içinde hem yurt dışında büyük eylemler gerçekleştirecekler. Ve bugün bu eylemleri gerçekleştirecek 12 kişinin içinde bulunduğu liste ele geçirildi. Bugüne kadar onlar saldırdı, biz savunduk. Ama artık yeter. Ankara'da bu konuda son derece kararlı. Bu gördüğünüz 12 kişi, bunların yüzlerine iyice bakın. Zihinlerinize iyice kazıyın. Bunlar örgütün en tepe kadrosundaki 12 kişi. Şimdiye kadar mücadele ettiğimiz teröristlerin en sinsi, en tehlikeli ve en güçlü olanları. Coğrafyaya angaja bazı istihbarat örgütlerinin kirli yüzleri tarafından yönlendirilip korunuyorlar. Gizlenme, şaşırtma, yanıltma ve aldatma tedbirlerini son derece iyi uyguluyorlar. Bundan sonra vazifeniz bu 12 kişiyi bulmak beyler. Hangi delikte olurlarsa olsunlar, ister mağarada, ister yerin 7 kat altında. Bu kara listedekiler tek tek bulunacak. Şehitlerimizin kanı yerde kalmayacak. Halkımızın güvenliği, bayrağımızın şerefi için. Şimdi burada bana hepiniz söz verin. Bu adamların hepsini tek tek yakalayacaksınız. Gerekirse diri, gerekirse ölü. Söz mü? Söz komutanım! Söz mü? Söz komutanım! Allah yardımcınız olsun. Sağ ol! Efendim? Ne? Nasıl olur? Ne zaman? Allah kahretsin. Dragan, Ivan'ı öldürmüşler. Operasyon olmuş. Biliyorum. Nasıl yani? Neden? Çünkü kimse benim kadınıma bu kadar yakın duramaz. Seni ruh hastası manyak. Onu bunun için mi öldürdün? Evet. Beni kıskandığın için. Evet. Çok tatlısın. Ayrıca bir sebebi daha olabilir. Neymiş o? İvan yakalandığında üzerinden çıkan her şey incelenecek. Bilgisayarlar, hard diskler, her şey. İşte o zaman Türklere küçük bir sürprizim olacak. Nadir rastlanan bir şifreleme yöntemi. Doğru rakamları bulmamız gerek. Ya da doğru harfleri. Dur. Yakınlaş. Osveta. İntikam demek. Bunu dene. Doğru. İntikam. Allah kahretsin. Tuzakmış.
Sisteme sızdılar. Müdahale et hemen. Hiçbir şey yapamıyorum. Dragan'ın tuzağıydı. İvan da bilgisayarlarımıza girmek için yakalattı. Sistemi kapatın çabuk! Çabuk! Please, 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 please. Sorry man. So sorry. Müthiş taktik. Bunların hepsini ne ara planladın acaba? Hem de benden habersiz. Sanırım kıskanınca kafam biraz daha çalışıyor. Bak, böyle yapınca sana tekrar tekrar tutuluyorum. Yavuz Karasu. Seni bu kadar çabuk görmeyi planlamıyordum. Eğer o tetiği çekersen bütün Avrupa senin ülkenin üstüne çullanır. Umurumda değil. Beni bu tetiği çekmekten hiçbir şey alıkoyamaz Dragan.